Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Issatthādhikapaṭisavādapaccayānulomavibhaṅgavādahetu. Issaḍaṃ dhammaṃ paṭicca issado dhammo uppajjati hetupaccayā. Issaḍaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvikhandhe. Paṭisallāniggaṇe issaḍaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā gatata ca rūpaṃ dvikhandhe, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, gatata rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Bahiddhā dhammā paṭicca, bahiddhā dhammā paṭicca bahiddhā dhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvikhandhe, paṭisallāniggaṇe bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā gatata ca rūpaṃ dvikhandhe, paṭicca dvikhandhā. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, gatata rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Ārammaṇaṃ. Issaḍaṃ dhammaṃ paṭicca issado dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Issaḍaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhe paṭicca. Paṭisallāniggaṇe issaḍaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, vatthuṃ paṭicca khandhā. Bahiddhā dhammā paṭicca bahiddhā dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhe, paṭisallāniggaṇe vatthuṃ paṭicca khandhā. Adhipati. Issaḍaṃ dhammaṃ paṭicca issado dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Issaḍaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvikhandhe, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Bahiddhā dhammā paṭicca bahiddhā dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvikhandhe, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Anantarāṭṭhi. Issaḍaṃ dhammaṃ paṭicca issado dhammo uppajjati anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā. Issaḍaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvikhandhe, paṭisallāniggaṇe issaḍaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā gatata ca rūpaṃ dvikhandhe, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, gatata rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca mahābhūte paṭicca gatata rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Bahiddhā dhammā paṭicca bahiddhā dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvikhandhe, paṭisallāniggaṇe bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā gatata ca rūpaṃ dvikhandhe, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, gatata rūpaṃ, uppāda rūpaṃ. Bāhiraṃ hāratamuṭṭhānaṃ uttūtamuṭṭhānaṃ ādiyaṃ attattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhassa. Mahābhūte patiṭṭhassa katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ aññamaññāti. Issaraṃ dhammaṃ patiṭṭhassa issaro dhammo uppajjati aññamaññapaccayā nissayāpaccayā upanissayāpaccayā purejātapaccayā āsevanāpaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatatapaccayā avigatatapaccayā paccayānulomasiñca vāya hetuyā dve ārammaṇe dve avigate dve anulomaṃ. Paccayāpaccanīyā vibhaṅgā vāya na hetu. Issaraṃ dhammaṃ patiṭṭhassa issaro dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ issaraṃ ekaṃ khandhaṃ patiṭṭhassa tayokkhandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisandhikkhaṇe khandhe patiṭṭhassa vatthuṃ vatthuṃ patiṭṭhassa khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ hāratamuṭṭhānaṃ uttūtamuṭṭhānaṃ ādiyaṃ attattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte patiṭṭhassa katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe patiṭṭhassa vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Bahiddhā dhammaṃ patiṭṭhassa bahiddhā dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ bahiddhā ekaṃ khandhaṃ patiṭṭhassa tayokkhandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisandhikkhaṇe khandhe patiṭṭhassa vatthuṃ vatthuṃ patiṭṭhassa khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhassa bāhiraṃ hāratamuṭṭhānaṃ uttūtamuṭṭhānaṃ ādiyaṃ attattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhassa vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe patiṭṭhassa vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Na ārammaṇaṃ. Issaraṃ dhammaṃ patiṭṭhassa issaro dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Issare khandhe patiṭṭhassa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe issare khandhe patiṭṭhassa katattā rūpaṃ khandhe patiṭṭhassa vatthuṃ ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhassa hāratamuṭṭhānaṃ uttūtamuṭṭhānaṃ ādiyaṃ attattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhassa bahiddhā dhammaṃ patiṭṭhassa bahiddhā dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Bahiddhā khandhe patiṭṭhassa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe bahiddhā khandhe patiṭṭhassa katattā rūpaṃ khandhe patiṭṭhassa vatthuṃ ekaṃ mahābhūtaṃ bāhiraṃ hāratamuṭṭhānaṃ uttūtamuṭṭhānaṃ ādiyaṃ attattānaṃ. Na adhipatarāti. Issaraṃ dhammaṃ patiṭṭhassa issaro dhammo uppajjati nādhipatipaccayā na anantarapaccayā na samanantarapaccayā na aññamaññapaccayā na upanissayapaccayā na purejātapaccayā. Arūpe issaraṃ ekaṃ khandhaṃ patiṭṭhassa issare khandhe patiṭṭhassa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe issaraṃ ekaṃ khandhaṃ patiṭṭhassa tayokkhandhā katattā ca rūpaṃ dve khandhe khandhe patiṭṭhassa vatthuṃ vatthuṃ patiṭṭhassa khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhassa hāratamuṭṭhānaṃ uttūtamuṭṭhānaṃ ādiyaṃ attattānaṃ. Bahiddhā dhammaṃ patiṭṭhassa bahiddhā dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe bahiddhā ekaṃ khandhaṃ patiṭṭhassa dve khandhe bahiddhā khandhe patiṭṭhassa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe ekaṃ mahābhūtaṃ bāhiraṃ hāratamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ādiyaṃ sattānaṃ. Na paccācārāti. Issarantamaṃ parissaṃ issato dhammo uppajjati, na bissācārapaccayā, na ativaṇṇapaccayā, na kammapaccayā. Issare khanti parissaṃ issarā sirāna āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ. Bahiddhātamaṃ parissaṃ bahiddhā dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Bahiddhā khanti parissaṃ bahiddhā sirāna bahirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ, na vipākāti. Issarantamaṃ parissaṃ issaro dhammo uppajjati, na vipākapaccayā, na āhārapaccayā, utusamuṭṭhānaṃ atiññatatānaṃ. Bahiddhātamaṃ parissaṃ bahiddhā dhammo uppajjati, na āhārapaccayā, bahiraṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññatatānaṃ. Issarantamaṃ parissaṃ issaro dhammo uppajjati, na indriyapaccayā, āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññatatānaṃ. Mahāpure parissa rūpajīvitindriyaṃ. Bahiddhātamaṃ parissaṃ bahiddhā dhammo uppajjati, na indriyapaccayā, bahiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññatatānaṃ. Mahāpure parissa rūpajīvitindriyaṃ. Na sāna. Issarantamaṃ parissaṃ issaro dhammo uppajjati, na sānapaccayā, passaviññāṇasahakaraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññatatānaṃ. Bahiddhātamaṃ parissaṃ bahiddhā dhammo uppajjati, na sānapaccayā, passaviññāṇasahakaraṃ bahiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññatatānaṃ. Na maggāti. Issarantamaṃ parissaṃ issaro dhammo uppajjati, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, arūpī āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññatatānaṃ. Bahiddhātamaṃ parissaṃ bahiddhā dhammo uppajjati, na vippayuttapaccayā, arūpī bahiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññatatānaṃ. No natthipaccayā, no vikarapaccayā, paccayāpaccanīyā tañca vārā. Na hetuyā dve, na ārammaṇe dve, na adhipatiyā dve, na anantare dve, na samanantare dve, no vikare dve paccanīyaṃ. Paccayānulomā paccanīyā. Hetupaccayā na ārammaṇe dve, na vipāke, na sampayutte, na vippayutte, no natthiyā, no vikare dve anulomā paccanīyaṃ. Paccayāpaccanīyānulomā. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantare dve, magge dve, avikare dve paccanīyānulomapariccavāro. Issarādhikapaccayavārā, paccayānulomavibhāgavārā. Hetu. Issaraṃ dhammaṃ paccayā issaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Issaraṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvikhandhe. Tisaṃ tikkhaṇe ekaṃ mahābhūtaṃ vatthuṃ paccayā issarā khandhā. Bahiddhā dhammaṃ paccayā bahiddhā dhammo uppajjati hetupaccayā. Bahiddhā ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā tisaṃ tikkhaṇe ekaṃ mahābhūtaṃ vatthuṃ paccayā bahiddhā khandhā. Ārammaṇā. Issaraṃ dhammaṃ paccayā issaro dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ. Kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ paccayā issarā khandhā. Bahiddhā dhammaṃ paccayā bahiddhā dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Cakkhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthuṃ paccayā bahiddhā khandhā. Adhipatirādi. Issaraṃ dhammaṃ paccayā issaro dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, mahābodhipaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, avikarapacayā, paccayānulomā tañca vāra. Hetuyā dve ārammaṇe, avikare dve anulomaṃ. Paccayāpaccanīyā vipaṅga vāra na hetu. Icchitaṃ dhammaṃ paccayā, icchito dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ icchitaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā ahetukappaṭisandhikkhaṇe khandhepaccayā vatthu, vatthuppaccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ harasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññasattānaṃ cakkhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthuppaccayā ahetukā icchitā khandhā vicikicchācāgare uddhaccācāgare khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchācāgaro uddhaccācāgaro moho. Bahiddhā dhammaṃ paccayā bahiddhā dhammo uppajjati na hetupaccayā. Cakkhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthuppaccayā ahetukā bahiddhā khandhā vicikicchācāgare uddhaccācāgare khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchācāgaro uddhaccācāgaro moho. Na ārammaṇatthi. Na ārammaṇapaccayā, na adhipatipaccayā, na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā, na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā, na kammapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vikarapaccayā. Paccayāpaccanīyā tañca vāra. Na hetuyā dve, na ārammaṇe dve, no vikare dve paccanīyaṃ. Paccayānulomā paccanīyā. Hetupaccayā na ārammaṇe dve, na adhipatiyā dve, na vipāke, na sampayutte, na vippayutte, no natthiyā, no vikare dve anulomā paccanīyaṃ. Paccayāpaccanīyā anulomā. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, avikare dve paccanīyaṃ anulomaṃ. Icchitatthaddhikābhiññā vārā paccayānulomā vipaṅga vārā hetu. Icchito dhammo icchitassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Icchitaṃ hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe bahiddhā dhammo bahiddhā dhammassa hetupaccayena paccayo. Bahiddhā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ. Ārammaṇa. Icchito dhammo icchitassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati jānanti. Pubbe suciṇṇāni ñāṇaṃ udayitvā ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ paccavekkhanti, pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhambhite kilese paccavekkhanti, pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Icchitaṃ cakkhuṃ kāyaṃ rūpe phoṭṭhabbe vatthuṃ icchite khandhe aniccato dukkhato anattāto vipassati assādeti abhinandati. Taṃ labbhā rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Issarakkhandhā iṭṭhivudda ñāṇassa pubbenivasanussati ñāṇassa yathākampupaka ñāṇassa anāgarassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Issaro dhammo bahiddhadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Paro issarā cakkhu, vatthu issare khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati, assātīti abhinandati. Taṃ labbhā rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena issaracittaṃsmiṃ kiñca cittaṃ jānāti. Issaraṃ rūpāyatanaṃ bahiddhā cakkhuviññāṇassa. Issaraṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ bahiddhā kāyaviññāṇassa. Ārammaṇapaccayena paccayo. Issarakkhandhā iṭṭhivudda ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivasanussati ñāṇassa yathākampupaka ñāṇassa anāgarassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhadhammo bahiddhadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Paro dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe dussinnāni paccavekkhati. Jhānaṃ udayitvā ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyapahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samudācine paro bahiddhā cakkhuṃ vatthuṃ bahiddhā khandhe aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena bahiddhā cittasmiṃ kiñca ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhā rūpāyatanaṃ bahiddhā cakkhuviññāṇassa. Bahiddhā phoṭṭhabbāyatanaṃ bahiddhā kāyaviññāṇassa. Bahiddhā khandhā iṭṭhivudda ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivasanussati ñāṇassa yathākampupaka ñāṇassa anāgarassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhadhammo issarassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa odānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Bahiddhā cakkhuṃ vatthuṃ bahiddhā khandhe aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena bahiddhā cittasmiṃ kiñca cittaṃ jānāti. Bahiddhā rūpāyatanaṃ issaraṃ cakkhuviññāṇassa. Bahiddhā phoṭṭhabbāyatanaṃ issaraṃ kāyaviññāṇassa. Bahiddhā khandhā iṭṭhivudda ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivasanussati ñāṇassa yathākampupaka ñāṇassa anāgarassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipati. Issaro dhammo issarassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahacārādhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā Uposathagāmaṃ gantvā taṃ karuṃ katvā passāvakkhanti. Pubbe dussinnāni karuṃ katvā jhānaṃ udayitvā jhānaṃ karuṃ katvā ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ karuṃ katvā phalaṃ karuṃ katvā passāvakkhanti. Issaraṃ cakkhuṃ vatthuṃ issare khandhe karuṃ katvā ātādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgaṃ uppajjati diṭṭhiṃ uppajjati tāsāraṃ adhipati. Issaraṃ adhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipati paccayānaṃpaccayo. Issaro dhammo bahiddhārammaṇassa adhipati paccayānaṃpaccayo. Ārammaṇādhipati. Paro issaraṃ cakkhuṃ vatthuṃ issare khandhe karuṃ katvā ātādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgaṃ uppajjati diṭṭhiṃ uppajjati. Bahiddhā dhammo bahiddhassa dhammassa adhipati paccayānaṃpaccayo. Ārammaṇādhipati tāsāraṃ adhipati. Ārammaṇādhipati. Paro dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathagāmaṃ gantvā taṃ karuṃ katvā passāvakkhanti. Pubbe dussinnāni karuṃ katvā jhānaṃ udayitvā ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ karuṃ katvā phalaṃ karuṃ katvā nibbānaṃ karuṃ katvā passāvakkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa odānassa maggassa phalassa adhipati paccayānaṃpaccayo. Bahiddhā cakkhuṃ vatthuṃ bahiddhā khandhe karuṃ katvā ātādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgaṃ uppajjati diṭṭhiṃ uppajjati tāsāraṃ adhipati. Bahiddhādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ adhipati paccayānaṃpaccayo. Bahiddhā dhammo issarassa dhammassa adhipati paccayānaṃpaccayo. Ārammaṇādhipati. Ariyaṃ nibbānaṃ karuṃ katvā passāvakkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa odānassa maggassa phalassa adhipati paccayānaṃpaccayo. Bahiddhā cakkhuṃ vatthuṃ bahiddhā khandhe karuṃ katvā ātādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo diṭṭhi uppajjati. Anantaraṃ. Issaro dhammo issarassa dhammassa anantaraṃ paccayānaṃpaccayo. Purimā purimā issarā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ issarānaṃ khandhānaṃ anantaraṃ paccayānaṃpaccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa gotrabhū maggassa odānaṃ maggassa maggo phalassa phalaṃ phalassa anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ uddahantassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantaraṃ paccayānaṃpaccayo. Bahiddhā dhammo bahiddhādhammassa anantaraṃ paccayānaṃpaccayo. Samanantarāṭṭhi. Issaro dhammo issarassa dhammassa samanantaraṃ paccayānaṃpaccayo. Tāsāraṃ paccayānaṃpaccayo. Aññamaññaṃ paccayānaṃpaccayo. Nissayaṃ paccayānaṃpaccayo. Upanissayaṃ. Issaro dhammo issarassa dhammassa upanissayaṃ paccayānaṃpaccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo. Issaraṃ satthaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathagāmaṃ jhānaṃ vipassanaṃ maggaṃ abhiññāsamāpattiṃ uppādeti, mānaṃ ṭhāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Issaraṃ sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ uṭṭhubhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti, bālaṃ hanati, saṅghaṃ vindati. Issarā saddhā paññā rāgo paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ senāsanaṃ issarāya saddhāya paññāya Rāgattapaṭṭhānāya kāyikatadukkhata kāyikatadukkhata maggaphalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Issaro dhammo bahiddhadhammata upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo paro issaraṃ tattha upanissayadhānaṃ diṭṭhi mānaṃ sabbīti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Paro issaraṃ sīlaṃ senāsana upanissayadhānaṃ diṭṭhi pāṇaṃ haṇati saṅghaṃ bhindati. Issaraṃ tattha senāsanaṃ bahiddhā satthāya maggaphalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Bahiddhadhammo bahiddhadhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo paro bahiddhā satthaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ senāsana upanissayadhānaṃ diṭṭhi saṅghaṃ bhindati. Bahiddhā satthā senāsanaṃ bahiddhā satthāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Bahiddhadhammo issarassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo bahiddhā satthaṃ senāsanaṃ upanissayadhānaṃ diṭṭhi saṅghaṃ bhindati. Bahiddhā satthā senāsanaṃ issarāya satthāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Purejāta. Issaro dhammo issarassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ issaraṃ cakkhuṃ vatthu aniccato dukkhato anattato vippasati domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇañca phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇañca purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇañca kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇañca vatthu issarānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Issaro dhammo bahiddhadhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ paro issaraṃ cakkhuṃ vatthuṃ aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Issaraṃ rūpāyatanaṃ bahiddhā cakkhuviññāṇañca issaraṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ bahiddhā kāyaviññāṇañca purejātapaccayena paccayo. Bahiddhadhammo bahiddhadhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ paro bahiddhā cakkhuṃ vatthuṃ aniccato dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Bahiddhā rūpāyatanaṃ bahiddhā cakkhuviññāṇañca bahiddhā phoṭṭhabbāyatanaṃ bahiddhā kāyaviññāṇañca vatthupurejātaṃ bahiddhā cakkhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthu bahiddhā khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Bahiddhadhammo issarassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ bahiddhā cakkhuṃ vatthuṃ aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Bahiddhā rūpāyatanaṃ issarassa cakkhuviññāṇañca bahiddhā phoṭṭhabbāyatanaṃ issarassa kāyaviññāṇañca purejātapaccayena paccayo. Issaro ca bahiddhā ca dhammā Issarattā dhammatā purisānaṃ paccayena paccayo. Ārammaṇapurisādaṃ vatthupurisādaṃ. Bahiddhā rūpāyatane ca issaraṃ cakkhāyatane ca. Issarattā cakkhuviññāṇatā purisānaṃ paccayena paccayo. Bahiddhā phoṭṭhabbāyatane ca issaraṃ kāyāyatane ca. Issarattā kāyaviññāṇatā. Bahiddhā rūpāyatane ca issaraṃ vatthu ca. Bahiddhā phoṭṭhabbāyatane ca issaraṃ vatthu ca. Issatthānaṃ ghataṭṭhānaṃ purisānaṃ paccayena paccayo. Issaro ca bahiddhā ca dhammā bahiddhadhammatā purisānaṃ paccayena paccayo. Ārammaṇapurisādaṃ vatthupurisādaṃ. Issaraṃ rūpāyatane ca bahiddhā cakkhāyatane ca. Bahiddhā cakkhuviññāṇatā purisānaṃ paccayena paccayo. Issaraṃ phoṭṭhabbāyatane ca bahiddhā kāyāyatane ca. Bahiddhā kāyaviññāṇatā purisānaṃ paccayena paccayo. Issaraṃ rūpāyatane ca bahiddhā vatthu ca. Issaraṃ phoṭṭhabbāyatane ca bahiddhā vatthu ca bahiddhaghataṭṭhānaṃ purisānaṃ paccayena paccayo. Passasāraṃ. Issaro dhammo issarattā dhammatā passasāraṃ paccayena paccayo. Passasārā issarakkhandhā purisarattā imattakāyatā passasāraṃ paccayena paccayo. Bahiddhā dhammo bahiddhadhammatā passasāraṃ paccayena paccayo. Passasārā bahiddhakkhandhā purisarattā imattakāyatā passasāraṃ paccayena paccayo. Ādevanā. Issaro dhammo issarattā dhammatā ādevanā paccayena paccayo. Purimā purimā issarakkhandhā pacchimānā pacchimānā issarānaṃ khandhānaṃ ādevanā paccayena paccayo. Anulomā gotrabhuttā anulomā oḍānatā gotrabhumaggatā oḍānamaggatā ādevanā paccayena paccayo. Bahiddhā dhammo bahiddhadhammatā ādevanā paccayena paccayo. Purimā purimā kamma issaro dhammo issarattā dhammatā kammapaccayena paccayo. Tāsārā nānyaṅganikā. Tāsārā issarā sirānāttamyodakānaṃ khandhānaṃ sirāsamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānyaṅganikā issarā sirānāvipākānaṃ issarānaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Bahiddhā dhammo bahiddhadhammatā kammapaccayena paccayo. Tāsārā nānyaṅganikā. Tāsārā bahiddhā sirānāttamyodakānaṃ khandhānaṃ sirāsamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānyaṅganikā bahiddhā sirānāvipākānaṃ bahiddhakhandhānaṃ ghataṭṭhā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākā. Issaro dhammo issarattā dhammatā vipākapaccayena paccayo. Āhārā. Issaro dhammo issarattā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Issarāhārāttamyodakānaṃ khandhānaṃ sirāsamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisaṅkhāne. Issaro kabaḷīkāro āhāro issarattā kāyatā āhārapaccayena paccayo. Issaro dhammo bahiddhadhammatā āhārapaccayena paccayo. Issaro kabaḷīkāro āhāro bahiddhakāyatā āhārapaccayena paccayo. Bahiddhā dhammo bahiddhadhammatā āhārapaccayena paccayo. Bahiddhā kabaḷīkāro āhāro bahiddhakāyatā āhārapaccayena paccayo. Bahiddhā dhammo issarattā dhammatā āhārapaccayena paccayo. Bahiddhā kabaḷīkāro āhāro, issarassa kāyassa āhārapaccayanappaccayo. Issaro dhammo ca, bahiddhā dhammo ca, issarassa dhammassa āhārapaccayanappaccayo. Issaro kabaḷīkāro āhāro ca, bahiddhā kabaḷīkāro āhāro ca, issarassa kāyassa āhārapaccayanappaccayo. Issaro dhammo ca, bahiddhā dhammo ca, bahiddhā dhammassa āhārapaccayanappaccayo. Issaro kabaḷīkāro āhāro ca, bahiddhā kabaḷīkāro āhāro ca, bahiddhā kāyassa āhārapaccayanappaccayo. Indriyāti. Issaro dhammo, issarassa dhammassa indriyapaccayanappaccayo. Issarikā indriyā, jhānapaccayanappaccayo, maggapaccayanapaccayo, sampayuttapaccayanappaccayo, vippayuttapaccayanappaccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ. Bahiddhā dhammo, bahiddhā dhammassa vippayuttapaccayanappaccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ. Atthi. Issaro dhammo, issarassa dhammassa atthipaccayanappaccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ, āhāraṃ, indriyaṃ. Sahajāto issaro eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ dvikkhandhe paṭisallāni. Khandhavatthu ca vatthukhandhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ purejātaṃ cakkhuvatthu, vatthuṃ issarānaṃ khandhānaṃ atthipaccayanappaccayo. Pacchājātā issarā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayanappaccayo. Issaro kabaḷīkāro āhāro, issarassa kāyassa rūpajīvitindriyaṃ gatassa rūpānaṃ. Issaro dhammo, bahiddhā dhammassa atthipaccayanappaccayo. Purejātaṃ āhāraṃ. Purejātaṃ paro issaraṃ vatthuṃ cakkhunajjhato vippasati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Issaraṃ rūpāyatanaṃ issaro kabaḷīkāro āhāro, bahiddhā kāyassa atthipaccayanappaccayo. Bahiddhā dhammo, bahiddhā dhammassa atthipaccayanappaccayo. Sahajātaṃ, purejātaṃ, pacchājātaṃ, āhāraṃ, indriyaṃ. Bahiddhā dhammo, issarassa dhammassa atthipaccayanappaccayo. Purejātaṃ āhāraṃ, purejātaṃ bahiddhā cakkhuṃ. Vatthuṃ dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Bahiddhā rūpāyatanaṃ rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Bahiddhā rūpāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ issarassa kāyaviññāṇassa atthipaccayanappaccayo. Bahiddhā kabaḷīkāro āhāro issarassa kāyassa atthipaccayanappaccayo. Issaro dhammo ca bahiddhā dhammo ca issarassa dhammassa atthipaccayanappaccayo. Purejātaṃ āhāraṃ, purejātaṃ bahiddhā rūpāyatane ca issaraṃ cakkhuṃ ca issarassa cakkhuviññāṇassa. Bahiddhā phoṭṭhabbāyatane ca issaraṃ kāyāyatane ca issarassa kāyaviññāṇassa atthipaccayanappaccayo. Bahiddhā rūpāyatane ca issaraṃ vatthuṃ ca bahiddhā phoṭṭhabbāyatane ca issaraṃ vatthuṃ ca issarānaṃ khandhānaṃ atthipaccayanappaccayo. Āhāraṃ issaro kabaḷīkāro āhāro ca bahiddhā kabaḷīkāro āhāro ca issarassa kāyassa atthipaccayanappaccayo. Issaro dhammo ca baddhadhammo ca baddhadhammattā atthi passena paccayo. Purejātahāraṃ. Purejātaṃ issaraṃ rūpāyatane ca baddhacakkhāyatane ca baddhacakkhuviññāṇattā atthi passena paccayo. Issaraṃ phoṭṭhabbāyatane ca baddhakāyāyatane ca baddhakāyaviññāṇattā atthi passena paccayo. Issaraṃ rūpāyatane ca baddhavatthuṃ ca baddhakhandhānaṃ atthi passena paccayo. Issaraṃ phoṭṭhabbāyatane ca baddhavatthuṃ ca baddhakhandhānaṃ atthi passena paccayo. Āhāraṃ issaro kabaḷīkāro hāro ca baddhakabaḷīkāro hāro ca baddhakāyattā atthi passena paccayo. Natthi vigatavigata. Issaro dhammo issarattadhammattā natthi passena paccayo. Vigatapaccayena paccayo, avigatapacayena paccayo. Paccayānulomā tiṃsavarasuttaṃ. Hetuyā dve, ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare dve, samanantare dve, sahajāte aññamaññe nissaya dve, upanissaya cattāri, purejāte cha pacchājāte. Āsevane kamme vipāke dve, āhāre ca indriye dve, jhāne magge sampayutte vippayutte dve, atthiyā cha natthiyā dve, vigate dve, avigate cha anulomaṃ. Paccanīyuddhāraṃ. Issaro dhammo issarattadhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Issaro dhammo baddhadhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo. Baddhadhammo baddhadhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Baddhadhammo issarattadhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo. Issaro dhammo ca baddhadhammo ca issarattadhammattā purejātaṃ āhāraṃ. Issaro dhammo ca baddhadhammo ca baddhadhammattā purejātaṃ āhāraṃ. Paccayāpaccanīyā tiṃsavārā. Na hetuyā ca na ārammaṇe ca nādhipatiyā ca na vippayutte ca no atthiyā cattāri no natthiyā ca no vigate ca no avigate cattāri paccanīyaṃ. Paccayānulomāpaccanīyā hetū dukkā. Hetupaccayā na ārammaṇe dve, na adhipatiyā, na anantare, na samanantare, na aññamaññe, na upanissaye dve, na sampayutte, na vippayutte, no natthiyā, no vigate dve, anulomāpaccanīyaṃ. Paccayāpaccanīyānulomā. Na hetupaccayā ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, avigate ca. Paccanīyānulomā paññāvāro issarattikaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ဤသို့ပြုရမည့်ပုညကြောင့် ချမ်းမြအေးကြည် ဘေးမဲ့မည်သည် ရွှေပြည်ထောင်ချောက် လမ်းမကောက်ပဲ ရောက်ရပါလို့ တောင်းဆုဆိုသည် ထိုထိုဘဝကျင်လည်ရလေ ဒုက္ခဘေးဒဏ် ရန်မှန်အပေါင်း မကောင်းဟူသမျှ မတွေ့ရပေ။ သဗ္ဗဧၼ မင်္ဂလာကို ရွေးကားတရိုက်ရစေသော ယနေ့ယခု ပြုပြုသမျှ မြတ်ဘာဂကို မိဘဆရာ မျိုးသက်ဟန်နှင့် ကိုယ်မှာစောင့်ကြ ကိုယ်စောင့်နတ်ကာ အရင်စ၍ ရှိသမျှအလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယတို့ ရကြပါစေ ပေးငှဝေသည် များထွေသာဓုခေါ်စေသော ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ အရိယာသူတော်ကောင်းတို့ ပွတ်သသော မေတ္တာနှင့် အကျွန်ုပ်ပြုလောထားသော ကုသိုလ်မှန်သမျှတို့ကို ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာဖြင့် သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးသတ္တဝါ ဘေးရန်ကွာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြေးကြပါစေ။